strong 25 tarik 5 March 2023 ni norokno house tai ending tai guti norokno ririwano hingke aboni sikang chong nailaiano miyaporo ni 24 tarik ni chini success guti amaiga norokno 19-20 ta guti rijak hingke ta house rijak bisingo norok success day wngkangya comment kai sake sanai hingke norokno ang miyaporo 84 rijak guti hingke 84 success wngkha success hingke abono karoi bo norokno ang rijak 8 house tai 3 house hingke norok abo bo success wngkha hinui khakao hingke ang khakao miyaporo norok success wngkha hinui hingke chong tini ni bagoi nailainai tini ni 25 tarik 5 March 2023 ni guti tai house ending norokno ang ririwano norok puila ni simi paithak jora video no nainadi hingke aboni sikang norok sawano norok asuk hit ta thwngri 100 200 300 ta thwngri norok 5 10 20 khai thwngri hingke norok success wngnai norok amaike thwngri tini jodi 5 taka nangya hingke khana 10 taka khe thwngri khana 10 taka nangya hingke 15 taka khe thwngri hingke amhaike direct 150 100 amaike norok ta thwngri amaike thwngka hingke norok ni loss wngnai norok profit khaimannai hingke tei kaisa kok no sana machio je kuno borok norokno 100% sure hinui daily norokno success khlai rwmaya daily norok manna bo kwrwi abo bhagyo ni thani si norok ni bhagyo tongkha hingke norok mannai norok ni bhagyo kwrwi hingke norok maya khanai hingke norok o bisi rang no lupta thangri norok kisa kisa kainui thwngbai di hingke norok ni profit wngnai hingke tini salo norokno ang guti rinai tini saloni guti wngkha de norok kisa hit guti wngkha de norokno hit guti rinai hit guti wngkha de norok tini salo thwngmani 48 34 tarpore 55 tarpore 43 32 tarpore 92 tarpore 82 tarpore 85 tarpore 58 tarpore 88 hingke tarpore tai theisa 34 omo wngkha de norok tini salo kisa hit guti hinui uansugui norok thwngma mano hingke obono fix hingke norok chajak tongkha khe obono play khlai naidi o hit guti no hingke normal guti bo norokno rwnai normal guti wngkha de norok ni bagui tini ni bagui normal guti wngkha de tini bagui norok bagui normal guti wngkha de 07 00 27 74 43 42 56 39 tarpore 31 obono norok bagui tini ni bagui normal guti norok FR tai SR o norok play khai naidi hingke norok success manano hingke norok ni jodi manthai bike o tongkha khe norok tini salo success wngnai hingke norok no tai house ending ririwano tini ni salo norok thwngna machukhe house o 8 house play khlainai mano tei 3 house play khainai mano 8 house tai 3 house o duita o norok play khlainai mano tini ni salo hingke norok 8 house 3 house tai ending o play khlainai mano norok thwngna machukha hingke ani hisabo 3 house target tongo 3 house phainani chance tongo 3 house phaikha hingke ani hisabo 31 32 34 39 tei 36 obo phainani chance tongo hingke norok chajak tongkha hingke je house kaisa thwngui o guti no phano play khai naidi success fano wngnani chance tongo tamoni hingke joto channel joto je guti nai 100% norok no rwimaya tamoni hingke
abo nijeni baigoni thanise norok manthai tongkhangkhe norok mannai manthai kwring khe maiang nai hinkhe norok kwbangma tathungdi kisa kisa kaina thungdi kisa kaina thungui norok success wngdi hinkhe tini bagui norok swngno tei malaiyano next video o hinkhe tei kaisa norok 43 tei 34 no single guti norok play khlainai mano hinkhe single guti play khainai di abo bo chance tongo phainani hinkhe o sapta o kunui ni bisingo phainani chance tongo hinkhe norok abono bo single guti play khlainai mano ani video no chajai tongkha hinkhe norok please share khai ridi norokni friends rok no.